Danmarkimi illoqarfiit pingaarnersaat København tassaavoq kalaalerpassuusugut angalanitsinni aqqusaanngikkutsigu ornittagarput. Feeriarnitsinni, sulinitsinnut atatillugu angalanermi, nakorsiarnermi imaluunniit ilinniariarnermi København tikittakkatta ilagaat. Maani illoqarfimmi angallaffiulluartut ungasinngisaanni Løvstræde nummer 6-imi kalaallit illuutaat ippoq. Januaarillu qiteqqunnerani pulaarparput. Taannaavorlu uani aallakaatitassiami takusaqarfigisassarput. Kalaallit illuutaannut iseraanni naapitassat siulliit ilagaat pisussanik ataqatigiissaarisutut ilinniartoq Nukannguaq Mathiesen. Assigiinngitsunik suliaqartarpugut. Pisussanik ataqatigiissaarisarpugut, kalaallinut qallunaanut tamaasa. Taava aamma meeqqanut atuartitsisarpugut, sapaatip akunnerani pingasoriarluta. Taava aamma saqqummersitsisarpugut ukiumut tallimaariarluta. Aamma ulloq naallugu isertoqaqattaaginnaavittarpoq. Nunarput pillugu paasisaqarusuttut, pisiniartut, takornarissat. Assigiinneq ajorpoq. Saniatigut ataqatigiissaarisarpugut tullissaanimut pisussanik. Ukiullu ingerlanerani pisussat aaqqissuussassallu aamma suliarineqartarput. Ukiut tamaasa aalajangersimasunit ataqatigiissaarisarpugut. Soorlu niuffatsitsisarpugut juullilernerani, aamma upernalernerani. Taakku ukiut tamaasa ingerlattarpagut, ataqatigiissaartarpagut, aamma peqatigiiffiit suleqatigalugit, inuiattut ullorsiorneq ingerlanneqartarpoq, pilersaarusiortarparput. Kisianni aamma eqqumiitsuliortut, nipilersortartut, suliffeqarfiit suleqatigalugit ataqatigiissaarisarpugut, taakku nikerartarput, assigiinneq ajorput. Suliffeqanngitsut utoqqalinersiallit allallu ataatsimut maani aamma sammisassaqartinneqartarput. Pulaarnitsinnilu kalattuullattaarnerit saniatigut assassortoqarpoq. Vi startede med at lave også sådan nogle her i ler. Imaattunik sanalluta aallartippugut, tassa marraat namminneq panertartut. Maaniittartut aamma kiinarpatoqaatigut assilillugit pappilissamut qiortaalluartarput. Ilaasa aamma uumasut assigiinngitsut assilillugit marriortarput, kusanaqaat. Taava, så har vi nogen, der arbejder med skind. Aamma ilai amernik mersorput taskiliorlutik. Tamarmik assammik mersorneqartarput qangatut mersorfilernata. Sammen med i hænderne. Ingen symaskine. Vi er gammeldags. Sukisaarsaariartut ilagaat Sørine Simonsen. Tassa maaniikkaangama maanngartarpunga. Immaqa maanga kulaneriissuunga assassortalersimasoq sunaaffa. Tassa alakkaasarpugut nuannarigakku aamma inuit maanngartaramik internetteriarlungaluunniit kananiikkallarmata aamma takanunga pulaartarpugut aqqusaalaartarlunga. Maaniiqqaalerama 86-imi taava alakkartarpara. Maani ingammik Københavnimiilerama pinngitsuuinnanga alakkanngitsoorneq ajorpara. Arlaannik takusassat inuup nutaalit taamatut soqarnersoq. Aamma tikilluaqqusaaginnaavilluni nuannertarneq. Danmark aamma tassaavoq nunaqqatitta ilinniariarfigisartagaat, maangalu Københavnimut ilinniariartussat qinnuteqaataat Pia Rosing Heilmannip isumagisaasa ilagisarpaat. Ilinniartussattaaq Københavnimi najugaqarnerminni pisariaqartitaat inissinneqartarput. Qanoq inissarsiorsinnaanersut, aamma qanoq tapiissutit qinnuteqarfigisinnaaneraat, arlaannik aporfissaqarunik maani Danmarkimi nuunneranut soorlu qanoq sygesikringskort pisarpat, qanoq nakorsiartarpunga, nakorsiatit qanoq akilissavakka, taakku assigiinngitsorpassuit apeqqutit takkuttartut nuukkaangamik taakku aamma taava ikiuisinnaavunga, aqqutissiorsinnaavunga taakku. Nunagisaq qimallugu nuulluni ilinniartilluni tulaavissaqarsinnaaneq pisariaqartarmat Pia Rosing Heilmann isaasalerlugu allaffissornikkut anaanatut aamma inissittarpoq. Misilitsissimagunik taava karakteriissaarlutik imaluunniit dumperlutik maanga ilaannik isertarput. Ilai nuannaartut ilai, ja, nikallungalaarlutik isertarput taava soorlu anaanatut ilaannik isigineqartaratta. Administrativ mor. Ukioq atuarfiusoq aallarteqqippoq. Inuusuttuararpassuillu Danmarkimut efterskoleriarlutik aallartarput. Ukiunili kingullerni takussaagaluttuinnartoq tassaavoq efterskoleriartartut piareersimanngippallaarlutik Danmarkimut tikittarnerat. Kalaallit Danmarkimi efterskolertut arfiniliugaangata ataatsip unitsitsisarnermut pissutigisartagaat Efterskoleforeningimi siulittaasup tupaallaatigaa. Oqaatsitigut unammillernartut angerlaannartoqartarneranut pissutaanissaat naatsorsuutigigaluarpara aamma angerlarserneq. Kalaallit atuartut tarnikkut ajornartorsiutit toqqissisimannginnerlu unitsitsiinnartarnermut pissutaanerpaanerarpaat. Tamanna nalunaarusiami peqatigiiffiit kalaallisut. Nunatsinniit Danmarkimut ilinniariarluni aallarneq tassaannaanngilaq ilinniariarluni avalanneq. Nunagisamimmi sungiusimasamiit nuunniarluni soorlu efterskoleriarniarluni imaluunniit ukiualunni ilinniarniarluni aalajangersimagaanni eqqumaffigisassaq tassaanerpaasarpoq ilinniarnissamut piareersimalluarnissaq. Ila nunat allamut nuunnissaq piareerfigiviuk ilaquttatit qimassallugit, kammalaatit qimassallugit, suut tamaasa nalunngisatit aamma allanngussagamik nuuleruit. Taanna uagut pingaartittaratsigu piareerpit ilinniaqqinnissannut nunat allamut. Ilai ukiut marluk pingasut tallimat arfineq-marluk maaniittussaagamik. Soorunami angerlarsinnaapput feriarlutik uagut akiligatsinninngaanniit. Kisianni sivisorujussuuvoq ila maani Danmarkimi najugaqassalluni. Imaanngilaq ukiiginnassallutik efterskolerlutik kisianni ukiorpassuit maaniissallutik. Kalaallit Nunaanni inunngorsimasut Danmarkimi najugallit amerliartuaarput. Kisitsisit Naatsorsueqqissaartarfimmeersut takutippaat nunatsinni inunngorsimasut Danmarkimi najugallit 2013-imi 15.350-iusimasut, 2019-imilu 16.574-inngorsimallutik. Tassa ukiut arfinillit ingerlaneranni 1.224-nik amerlisimallutik. Danskit kalaallinut isiginninnerat Kalaallit Nunaallu pillugu paasisimasakinnerat oqallisaajuartarpoq. Kalaallit Nunaat kalaallillu pillugit misissuinermi qallunaat inuusuttut 9. klassimi aamma 3. G-mi atuartut 320 apeqqutit 58 procentii eqqortumik akivaat. Ilisimasat annertunersaat pinngortitamut tunngasuupput, kalaallillu perorsaarsimassusianut tunngasut pillugit ilisimasaat minnerpaapput. Inuusuttut affangajaasa oqaatsit atornerluisoq aamma pikatak kalaallinut ilisarnaatitut toqqarpaat. Danskit nunarput pillugu suli qaammaasaqarnerulernissaat Københavnimi kalaallit illuutaanniit aamma siuarsaavigineqartoq pisortaq oqarpoq. Og så har vi jo også udviklet vores kulturafdeling her inden for de sidste par år. Kulturimut tunngasut ineriartortippavut. Kalaallit Nunaata assigiinngisitaarnerusumik saqqummiuttarnissaa ukiuni kingullerni pingaarteqarput. Tassani Kalaallit Nunaanneersut isigineqartarnerat iliuuseqarfiginiarlutigu. Atuarfinnut paasissutissiisarnerput ukiup aappaa affaq kingullermi ukkatarinerulernikuuarput sulilu inerisaqqissallugu. Som vi også fortsat udvikler på. Atuartunik pulaartitsisarneq iluatsilluarsimaqaaq. Meeqqammi 3000-it kalaallit illuutaannut siorna pulaarsimapput. Det, vi synes er vigtigt, det er, at folk får en bredere forståelse af Grønland. Inuit Kalaallit Nunaat pillugu paasisimasaqarnerulernissaat pingaarteqaarput. Danskillu tusagassiuutaanni tusartagaanni takusartagaanniillu allaanerusumik paasissutissiinissarput aamma pingaartilluinnarlugu. Assersuutigalugu meeqqat maani pulaarsimasut angajoqqaavisa Gentoftimiittut, Roskildemiittut allamiittulluunniit aperissavaat: Piitaaraq, ullumi sumiikkavit? Meeqqat kalaallit illuutaaniissimanerarpata angajoqqaavisa aperissavaat susoqarsimanersoq. Taamaalilluta siammasinnerusumik paasissutissiisinnaassaagut, tamannalu pingaarteqaarput. End vi plejer. Det synes vi er super vigtigt. Københavnimi kalaallit illuutaat ukiut 46 matuma siorna, tassa 1974-imi atoqqaartinneqarpoq. Pilersinneqarneraniillu atorneqartarnera ukiut ingerlanerini allanngoriartorsimavoq. Kalaallit illuutaanni pisortap tullia Niels Ole Jensen ukiullu 22 kalaallit illuutaanni sulisimasoq ima nassuiaavoq. Tassa oqarsinnaavunga taakku ukiut 22 ingerlaneranni kalaallit illuutaat peroriartornikuuvoq. Siullermik eqqaamalluinnarpara maani sulileqqaarama soorluli isersimaartarfittut kalaallit illuutaat atorneqartut, taavalu saniatigut soorunami kalaallinik ajornartorsiuteqartunik siunnersuisarnerit ingerlanneqarput taakkua. Kisianni taamanikkut soorluli maanga kissasseriartortartugut taamani oqarsinnaavunga. Kalaallit illuutaalli maanna kissasseriartortarfiinnaajunnaarsimavoq. Tassa kulturikkut illup atorneqarnera assorsuaq peroriartornikuuvoq taanna. Peqatigiiffippassuit kalaallit illuutaanni maaniittarput illulu atorluarlugu taava peqatigiiffiit taakkua. Kisianni aamma saniatigut Kalaallit Nunaannut tunngasut paasititsiniaanerit, qaammarsaanerit maani ingerlanneqartartut amerliartorujussuarnikuupput, saqqummersitsisarnerit, oqallitsinerit, name it, tassa tamaasa massakkut ullumikkut aalluppagut. Eqqumiitsuliortut suliaminnik kalaallit illuutaanni saqqummersitsisarnerat inissaqartilluarneqarpoq. Aakulu eqqumiitsuliortup Múte Pedersenip februaarip aallartisimalaarnerata tungaanut saqqummersitaasa ilai. Saqqummersitsininilu atsersimavaa arsarnerit Lys i mørket. Ukiaq manna Danmarkimiinninni taava arsarnerit assut maqaasigakkit. Tassa taanna normu etsinngortippara. Imaat isumaqarama aamma qalipaatigillunilu soorlu misigisat qalipaatai ilaa nalunngilarput immaqa taakkua tunguusaanerusut, tungujornerusut. Uanga soorlu tarnitsinnut tunngatittarpakka. Taava taakkua soorlu ungasianinngaanniit isigalugu, taava soorlu imaat siulitta imaluunniit ineeqatip isiginnaartut, immaqa isiginnaarai arsarnerit. Ukiup massuma aallartisimalaarnerani aamma uaajeernermik pikkorissartoqarpoq. Isiginnaartitsisartoq Varsti Mathæussen pikkorissaasuuvoq. Taassumalu kalaallit illuutaanni uaajeernermik pikkorissaanissaminut periarfissaqartitaanini qujamasuutigaa. Iluarisorujussuara pissutigalugu isumaqarama uanga isiginnaartitsisartutut uaajeerneq aallaavigalugu tunniussassaqarlunga. Soorlu maani Qallunaat Nunaanni imaanngilaq najugaqartuusariaqartoq, kisianni aamma ilinniartuusinnaapput imaluunniit arlaatigut maaniikkallartut. Aamma kalaaliinnaasariaqanngillat aamma qallunaajusinnaapput. Ataaseq qallunaaq aamma ilaavoq nunatsinniissimasoq. Taamaammat uanga ima assorujussuaq periarfissaq isumaqarpunga kusanartorujussuaq taamanna saaffigineqarsinnaaneq taavalu aamma sullissulaarsinnaaneq maani kalaallit illuutaanni. Kalaallit Københavnimi najugaqalersimasut ilaat aamma inuttut inissisimanertik aallaavigalugu siunnersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisarput. Kalaallit illuutaanni isumaginninnermut siunnersuisarfimmik immikkoortortaqarfeqarpoq, taaguuteqartoq Pooq. Kalaallillu Danmarkimi najugallit 2019-ip ingerlanerani saaffiginnissimasut katillugit 734-usimapput. Typisk er det folk, borgere, der lige er kommet fra Grønland til Danmark og har brug for hjælp til at for eksempel søge økonomisk støtte. Inuit Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut nooqqammersut aningaasanik ikiorsiissutinik pisartagaqalernissamut qinnuteqaasiornerannik ikiortarpagut, Danmarkimilu ikiorneqarnissaanik sumullu attaveqarnissaannut siunnersorlugit. Assersuutigalugu suliffissarsiuussisarfinnut, kommunimut, inissarsiornermut imaluunniit unnuisarfinniissinnaanissamut tunngatillugu saaffiginninnissaannut ikiorlugit suusinnaappulluunniit. Det kan være hvad som helst. Kalaallit Københavnimut nuussimasut inuusunnerumaartaat, tassa 18-iniit 30 tungaanut ukiullit aamma immikkut suliniarfigineqarput. Kalaallimmi illuutaanni Café Ilik orninneqarsinnaavoq. Taannalu siorna februarimi ammarpoq. Sapaatillu akunneranut marloriarluni ammasarnerani agguaqatigiissillugu qulit 15-illu missaanniittut Café Ilimmukartarput. Ja. Det her, det er det første, man møder, når man kommer i Café Ilik. Café Ilimmut iseraanni takusassaq siulleq aana. Tassani takuneqarsinnaavoq unnukkorsiutit suussanersut, kikkut sulinersut, kikkullu piumassutsiminnik ikiuunnersut. Qaaniaritsi. Her har vi vores logo. Aana ilisarnaaserput. Eqqumiitsuliortumut Tjekimut sanasinniguarput. Nuannaraqaarput. Det er vi meget glade for. Og herinde har vi selve caféen, hvor at de unge kan komme. Aammalu café inuusuttut ataasinngornermi pingasunngornermilu nalunaaqutaq sisamaniit qulingiluat tungaanut ornissinnaasaat. Spillerpassuaqarpoq. Aamma sapangaaqqanik, puisip amiinik allanillu eqqissilluni suliaqartoqarsinnaavoq. PlayStationeqarpoq, TV-eqarluni. Nipilersukkanik tusarnaartoqarsinnaavoq. Aamma spilleqatigiittoqarsinnaavoq. Taamaanngippat sofani eqqissisimaarluni oqaloqatigiittoqarsinnaavoq. Hygge sig og snakke. Ja, og så er det mig og Amalie, som står for... Uanga Amalialu ataasinngornermi pingasunngornermilu maani assigiinngitsunik nerisassiortarpugut. Aamma sulertoqassanersoq inuusuttut nammineq aalajangeeqataasarput. Hvad de godt kunne tænke sig at spise. Ja. Nunamut allarluinnarmut nuukkaanni suna tamarmi naqqaniit sungiunniagassaasarpoq. Taamaattumillu aamma siunnersorneqarnissamik pisariaqartitsisut siunnersortinit aamma mentorinik taaneqartartunit ilalersorneqarsinnaapput. En mentorordning her i ILIK og igennem Det Grønlandske Hus, det er, hvor man kan få tilknyttet en af vores frivillige mentorer. Kalaallit Illuutaat aqqutigalugu Café Ilimmi siunnersortit kajumissutsiminnik siunnersortaapput attaveqaataasinnaasut. Soorlu assersuutigalugu ilinnialerlaajugaanni siunnersortinit siunnersorneqarnissaq imaluunniit danskisut oqallorinnerulerusukkaanni sungiusaatigalugu oqaluunneq taamaalilluni aamma nalunngisartaartornissamut aqqutaasinnaalluni. Arlaanni kulturimut tunngasunik aaqqissuussaqarpat imaassinnaavoq siunnersortit ilagalugit orniguttoqarsinnaasoq. Caféeqatigalugit imaluunniit filmeriaqatigalugit. Taamaalilluni siunnersortit ilagalugit København aamma Danmark allatulaaq misigineqarsinnaapput. Ja, mentorens øjne blandt andet. København tassaavoq kalaalerpassuit inuuffigisaat illoqarfigilersimasaallu. Nunarpullu Københavnimiit ungasikkaluaqisoq kalaalerpalaaq tusarsaajuarpoq. Københavnimimi Kalaallit Illuutaat atorfissaqartinneqarluaqaaq. Maani kalaallit illuutaanni sulilluni immaqa nuannernerpaavoq paasisaqartoqaraangat nunarput pillugu. Inuup nammineq ataasiakkaat paasisaat qamunga pigiligaat immaqa. Når vi er sammen med mennesker. Inuit ilagigaangatsigit aamma ikiuulluta nuannaartitsilluarlutalu malugisinnaagaangatsigu nuannernerpaasarpoq. Det er det bedste. Ja. Ullut tamaasa suliartortarpunga nuannaarlunga, mailit suut takkutissappat, ilinniartut kikkut maanngassappat, suna apeqqutigissavaat ikiorlugit, assut, ja, nuanneqaaq. Nuannernerpaaq maani sulilluni, silarsuit marluk assigiinngitsut sungiunnikuullugit, nunatsinniinneq, imaluunniit Danmarkimiinneq. Taakkua inooriaatsit assigiinngitsut, taakkua maani tamaasa atorsinnaagakkit. Arlaannik sumiikkaluaruilluunniit ilisarineqartarput taakku inooriaatsit assigiinngitsut, taamaattumik aamma soorlu ullut tamaasa kalaallisut oqalussinnaavunga maani ila, Danmarkimi arlaannik suligaluaruma immaqa qallunaatuinnaq oqalussagaluarpunga. Taava aamma pikkunaqqutaa, tassa nalunaaq ajorpoq maanga iseruit sumiuullutit, tassami kalaaliullutit imaluunniit qallunaajuullutilluunniit. Taamaattumik pingaaruteqartorujuuvoq maanga iseraanni soorlu kalaaliuuvunga ila soorlu tanngannaartorujuuvoq taanna.